sábado. Pasa la fiesta de Pablo. Sí. Nos liamos. A ver. Y el domingo, cuando voy y me ve en el bar, decía que no se acordaba de mí. Nada, que tú también con la María, hermano. María. Puta. María. Sí, sí. ¿Sabes cómo es, coño? Sí, es María. ¿Y qué? Es María. ¿Y qué sabes? Que ahora mismo... Bueno, pues no tengo tanta opción, ¿sabes? Y aparte... ¿Qué? Que ahora mismo todo el barrio la tiene jurada, ¿no? Porque te la jugaste mucho. No, no. ¿Qué dicen los tíos? ¿Qué pasa, hermano? ¿Qué pasa? ¿Le da el coqueteo? ¿Cómo fue...? ¿Cómo fue...? ¿Fue tu abuelo? Raro. O sea, no por mí, yo estoy guay. Por mi abuela. Joder, tío. Es que no lo entiendo, tío. O sea, toda la vida juntos. Para luego nada. Ya, tío, pero es que eso es así, ¿sabes? La suerte que tenemos nosotros ahora es que los tiempos han cambiado y que ya nos pillamos por la primera que pasa y que no nos jodemos, ¿sabes? Sí. Tanto. Sí, eso es verdad, además. Piensa que... Si no es una movida. Te voy a decir una cosa. Para toda la vida. ¿Estás seguro? Ya lo sé, tío, pero no sé. Como que me ha dejado rayado, ¿sabes? Tío, escuchar a mi abuela... Hablar de mi abuelo, de su historia. Tío, mi abuelo la escribía cartas. El tío se ponía en una ventana todas las tardes de 3 a 5 porque sabía que mi abuela tenía que pasar por ahí. Y solo para verla pasar. Ya, Coque, tío, pero... Hostia, Coque. Me está rayando. Tío, que los tiempos cambian, me cago en la puta. Que ya cambian los tiempos, no es lo mismo. Los tiempos cambian, pero el amor no. El amor sigue siendo el mismo, ¿sabes? Y lo que yo quiero, tío, lo que quiero deciros es que el amor de verdad, ¿sabes? El amor que te duele, el amor que te remueve cosas por dentro, pues a lo mejor es lo que te llena. Bueno, vale, ¿y qué? Vale, sí, Coque, que muy bien, pero... ¿Qué quieres que te diga? ¿Qué? ¿Que tienes razón? Pues, no, pues seguro. No. A ver, que tío, que lo que... No quiero que me digas razón. O sea, lo que te quiero decir es que nos pasamos la vida evitando lo único que de verdad merece la pena. El amor, porque el resto es insignificante, tío. Y coño, que la vida hay que echarle un par de huevos. Como mi abuelo. Bien dicho. Somos unos mierdas.